Maniba-ibang species nin migratory birds ang nanutaran na nag-aabot sa mga barangay Canbiong, asin Barcelonita sa Cabusao, Camarines Sur. Sigun sa Cabusao Wetland Critical Habitat, piras sa mga ini ang black-headed gull, plovers, migratory duck na northern shoveler, asin terns o kanaway. Halian kadaklan kan mga gamgam sa Central asin South Asia, asin normalmente nag-aarabot sa Pilipinas, puninero ka o kuno arin malipot ang panahon. Nag-aabot subot sa 11,000 na gamgam ang nagtitinir sa mga umahan asin matubig na lugar sa mga nasambit na barangay. Asin nanutaran ang paghali kaini pag mainit na ang panahon. Pigsyar tuman kan Cabusao Wetland Critical Habitat asin kan gobyerno lokal na napupurtihiran ang mga migratory bird. Pinagbabawal po yung paghuli, pagpatay at pagsira ng mga nest ng mga ibon at may batas po tayo dyan.